محمد. اللهم صل وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، ما لها في الأفق نور كوكب. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد الفاتح الخاتم المكرم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أشراف بدر في الكون أشراف. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داء يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تهقى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. ربي صل على محمد واسلم وسهل ما قد تعوى. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبينا. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل
رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زغال السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزغى الأزياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أسبى الأسبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أسبى الأسبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك ميراب السماء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا
إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابات إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة إلهي توسلنا بقرآنك الكريم تنور بصيرتي وسمعي والوكالات إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة وتوهي منير السريع ترجو كوني علما يكيني توافقني لحسن العبادات إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة بأسمائك الحسنى تجد بطوبة رسولي تغفر لي ذنوبي وزلتي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة وتنورني في كل حال ولمحات تنجي بها من هولي وجهادي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة وبالمصطفى الرسول لتشرع لي صدري ويسر لي أمري وتنشيب كرباتي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جود لنا بالإجابة وبالأنبياء والملائكة الكرام أهكيكم بتقوي وإدراك
غايات إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جد لنا من الإجابات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواده البرهان المقصد في وجودك رحمه وإحسانه تعالى مجده وعظم انسانه خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما وبسط له من فائز منا ما زرت به في الأخدره الكسمة فأنصر إليه أشرف خلقه وعزل عبده الرحمة تعلقت إرادته وعزالياته بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت أشار شرفه في عواله الشهادة والغيوب فما عزل هذا المن الذي تقر به منان وما عظم هذا الفضل الذي برز من هدرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتركر بوجودك أخناف الوجود فترج البرد العواله بتراز تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أنا الفاكر إليك يا رب وأنت أني غني. الله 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 يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى. قد راك كأس الصفا وطاب وفي الهنا. قد راك كأس الصفا وطاب وفي الهنا. يا عاشق المصطفى أبشر بليل الهدى. يا عاشق المصطفى أبشر بليل الهدى. قد راك كأس الصفا وطاب وفد الحنان. قد راك كأس الصفا وطاب وفد الهنا. نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى. نور الجمال بدا من وجه شمس الهدى. من وجه شمس الهدى. نور الجمال بدا
فضله أمنا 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 وطاب وفد الهنا قد راقك عكس الصفا وطاب وفد الهنا عزك المصطفى بشر بليل الهنا بعزك المصطفى بشر بليل الهنا قد راقك عكس الصفا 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 وطاب وفد الهنا قد راقك عكس الصفا وطاب وفد الهنا طه الذي باللقاء كسل لما ارتقى طه الذي باللقاء كسل لما ارتقى كسل لما ارتقى طه الذي باللقاء كسل لما ارتقى ربنا دون الورى ربنا وطاب وفد الهنا قد راقك عكس الصفا وطاب وفد الهنا عزك المصطفى بسر بليل الهنا يا عاشق المصطفى بسر بليل الهنا قد راقك عكس الصفا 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 وطاب وفد الهنا قد راقك عكس الصفا وطاب وفد الهنا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى عليه تجلى الحق في عالم كرسي الواسع تجلي غضب انتشار في القريب والشاشع فله الحمد الذي لا تهذر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة الرداد حيث أبرز من علم الإمكان صورة هذا الإنسان تشرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من صبر فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سرورا قد ولا بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا قد ترك في الحزن على مقام ودنها في مجده وتعالى لا عزته العيون في مجدلته بشرا كاملا يزيه الضلال وهو من فوق علم ما قد رعته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز وصف اللسان
ويحر في تأكل المعاني الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آية في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فما فجعت هذه البشارة وتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم واصرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. أشرق الكون بديهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أذن الله الله وسرور وانتجهد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. فتراموا يا أهل المزاني فهزار اليمن غران والزاني بجمالي الله الله فاق بالحسن تبرد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك. مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين
مرحبا جات الحسين مرحبا مرحبا أنا البشرى بسعدي مستمر ليس ينفد حيث فينا عطاء جمع الفقر محمد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا ما دعا لله دار دينا عطاها جمع الفخر المعبد فريرا بكل حمدي جل عيا سور العلعان طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب السكر علينا ما دعا لله دار بجاهي يا إلهي جد وبلغ كل ما قصد الله دينا نجا سبيلي كيدي نور شاد ونور شاد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلاة الله تغشاها أشرف رسل محمد يا رسول الله سلام مستمر كل تجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi Qur'anil azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada hari ini kita berkumpul alhamdulillah dalam rangka walimah tasmiyah atau akikah, yang mana dari anak kami, anak kedua kami yang bernama Muhammad Hafiz Rahman, insyaallah anak kami lahir pada tanggal 24 April 2019. Mohon maaf baru dilaksanakan pelaksanaan akikahnya karena suatu lain hal. Jadi baru hari ini kami berkesempatan untuk mengadakan acara walimah ini. Shalawat serta salam kami aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, berkat usahanya, usaha berkat perjuangannya, alhamdulillah kita telah mengecap manisnya iman, mudahnya dalam beribadah yang semuanya telah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Yang terhormat, yang kami hormati, yang kami sayangi, Habib Syafiq bin Ali Ridho bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Yang kami sayangi orang tua kami, Bapak Beni Hendrianto Kurmala, beserta oma kami, Ibu Yati. Insyaallah orang tua kami yang satu lagi dalam perjalanan mungkin macet, jadi insyaallah akan hadir di tengah-tengah kita. Terima kasih kepada bapak-bapak sekalian yang mohon maaf tidak dapat kami sebutkan satu persatu, dan ibu-ibu yang tidak dapat kami sebutkan satu-satu, tanpa mengurangi rasa hormat kami dan rasa takzim kami kepada bapak-bapak maupun ibu-ibu sekalian. Alhamdulillah, hari ini telah kita laksanakan pemotongan rambut atau akikah, yang mana untuk menjalankan sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian pada hari ini sekaligus kita turut mengabarkan, turut berbagi, kemudian wujud rasa syukur kami, sehingga kami mengadakan walimah ini dengan mengundang bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Kami dari pihak keluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya jika dalam pelaksanaan acara ini masih banyak sekali kekurangan, masih banyak sekali kealfahan dan kehilafan, dan mungkin kami dalam penyambutan dalam rumah kami ini kurang berkenan di hati-hati bapak maupun ibu-ibu sekalian. Kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Demikian sambutan dari kami, karena Habib kita, penceramah kita, waktunya sangat padat. Jadi selanjutnya, acara selanjutnya adalah tausiah dari beliau. Waktu dan tempat kami persilahkan. Sallu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah ma ba'd. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada kita banyak sekali nikmat-Nya. Yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan nikmat kepada kita, baik yang zahir maupun yang batin. Nikmat yang kita harapkan, kadang yang lupa kita harapkan. Yang kita panjatkan memohon kepadanya, kadang yang kita lupa memanjatkan doa kepadanya, Allah tetap berikan kepada kita. Sehingga Allah Subhanahu wa taala tanpa pernah hentinya, setiap detiknya, setiap saatnya menganugerahkan kepada kita nikmat. Dan oleh karena itu hadirin, tugas kita sebagai hamba Allah adalah harus menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi amat disayangkan, orang-orang yang bersyukur kepada Allah itu sedikit. Orang-orang yang pandai bersyukur kepada Allah tidaklah banyak. Sebagaimana Allah nyatakan di dalam Al-Qur'an, wa qalilum min ibadiyas syakur. Sangat sedikit sekali hamba-hambaku yang bisa bersyukur kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka insyaallah acara walimatul akikah hari ini yang dilakukan oleh saudara kita Andre, insyaallah sebagai salah satu cara untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ini nikmat yang diberikan Allah bakal ditambahkan dan diberi keberkahan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tugas kita Bapak dan Ibu sekalian, ketika mendapatkan nikmat bukan untuk menghitung nikmat. Sebab kalau kita ingin menghitung nikmat sampai kapanpun kita nggak bakal mampu. Sehebat apapun teknologi yang kita miliki, secanggih apapun komputer yang kita miliki, kalau ingin menghitung nikmat Allah, niscaya nggak bakal mampu, saudara sekalian. Sebab itu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Itu pernyataan Allah Jalla Jalaluhu, sang pencipta kita, menyatakan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kalian ingin berusaha menghitung nikmat Allah, niscaya nggak bakal mampu. Tapi tugas kita sebagai hamba adalah untuk bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Allah nyatakan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Barang siapa yang bersyukur kepada Allah, la azidannakum, maka niscaya nikmat tersebut akan ditambahkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Anugerah yang Allah berikan kepada kita, kalau kita syukuri jadi berkah, jadi manfaat, jadi baik untuk kita semuanya. Tapi nikmat yang diberikan Allah, kita tidak bersyukur kepadanya, jadi madarat buat kita, jadi beban buat kita, dan akan memberatkan kita nanti di akhirat kelak. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka ayyuhal ahbab, contoh daripada acara walimatul akikah ini adalah kegembiraan sahibul bait ketika mendapatkan keturunan yang insyaallah kita doakan Muhammad Hafizur Rahman menjadi anak yang hafizul Quran, menjadi anak-anak yang bakal dibanggakan oleh orang tuanya, berbakti kepada ibu bapaknya, dan membanggakan hati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu hadirin, tentunya kita semua sebagai orang tua berharap agar anak keturunan kita menjadi anak yang soleh dan solihah. Tapi terus terang, tidak mungkin kita bisa mendapatkan anak keturunan yang soleh dan solihah tanpa peranan kita sebagai orang tua. Oleh karena itu Allah gambarkan di dalam Al-Quran, ibunda daripada Siti Maryam, Siti Hanna, yang telah menikah dengan Imran, lama tidak memperoleh keturunan, saudara sekalian. Lalu setelah dia memperoleh keturunan, begitu dia hamil mengandung, begitu bahagianya Siti Hanna. Ketika saking bahagianya, dia pun berkata kepada Allah, dia bermunajat kepada Allah saat bayi tersebut masih di kandungannya. Dikatakan, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, saya bernazar dengan bayi yang ada di perutku ini agar bisa menjadi hamba Allah yang tulus kepadamu dan berkhidmah kepadamu. Arti muharraran adalah saya ikhlaskan bayiku untukmu ya Allah. Saya jadikan bayiku ini nanti sebegitu dia lahir adalah salah satu orang yang pandai mengabdikan diri kepadamu dan mengabdi di Baitul Maqdis. Saat itu dia bernazar. Ketika pulang suaminya Imran, yang mana Imran ini adalah tokoh ahli kitab di zamannya, ulama di zaman tersebut, datang kepada istrinya. Sang istri pun bercerita tentang apa yang dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Imran pun berkata kepada Siti Hanna, "Ya Hanna, engkau mengucapkan nazar kepada Allah?" Dinyatakan iya, sebab ini tanda syukurku kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imran, "Iya, saya tahu. Kita boleh bersyukur. Cuman yang saya pikirkan ya Hanna, pernahkah kau berpikir kalau ternyata anak yang lahir nanti bukan laki-laki tapi perempuan?
Bagaimana bisa mengabdi di Baitul Maqdis? Baitul Maqdis ini orang laki-laki yang ibadah di situ, kaum wanita di rumah mereka. Maka sang istri pun mengatakan, ya Imran, nazar telah dilafazkan, gak bisa ditarik lagi, kata dia. Maka dengan niat yang tulus sang ibu, dengan niat yang luar biasa, murni semata-mata karena Allah, sebagai tanda syukurnya kepada Allah, lihat apa yang diberikan Allah untuknya. Lahir seorang wanita, yang mana Siti Hanna mengatakan, ketika melahirkan, walamma wada'atha qalat ini rabbi ini wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dzakaru kal unsa. Saat itu Siti Hanna ketika melahirkan bayi perempuan, dia pun teringat ucapan suaminya, tapi nazar tetap dijalankan, saudara sekalian. Dia cuma mengatakan, Rabbi ini wada'tuha unsa, ya Allah, aku lahirkan bayiku perempuan. Wallahu a'lamu bima wada'at. Allah tentunya lebih tahu apa yang dilahirkan, saudara sekalian. Sebab Allah yang menentukan, bukan Siti Hanna. Makanya Allah nyatakan wallahu a'lamu bima wada'at. Tapi lihat apa kata Allah, walaysa dzakaru kal unsa. Ya Hanna, ingat, memang biasanya orang sering mengunggulkan laki-laki dibandingkan perempuan, tapi bayimu ini mengunggulkan daripada laki-laki semuanya. Walaysa dzakaru kal unsa. Kenapa bisa seperti itu, saudara sekalian? Berkat nazar, berkat niat yang tulus kepada Allah, berkat niat yang dipanjatkan saat dia mengandung, berharap anaknya bisa menjadi orang yang soleh dan solehah, berharap untuk bisa menjadi anak yang bisa dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian setelah niat yang baik, setelah tekad yang bagus, saudara sekalian, yang berikutnya Allah ajarkan kepada kita. Apa yang dilakukan Siti Hanna? Dia pun mengatakan, wa inni sammaituha Maryam. Dan oleh karena itu, ya Allah, karena bayiku perempuan, akan aku berikan nama untuknya Maryam. Tahukah kita artinya Maryam? Maryam artinya adalah abidah at-ta'i'ah. Seorang hamba Allah yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pengertian daripada Maryam. Sampai namanya pun bagus, saudara sekalian. Makanya alhamdulillah, saudara kita memberikan nama yang baik untuk anaknya. Ini adalah amalan daripada ajaran Allah. Ini adalah amalan diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memberikan nama yang baik adalah tanggung jawab sebagai orang tua. Sebab maaf Bapak Ibu sekalian, orang-orang zaman sekarang kalau ngasih nama anaknya lupa dengan nama yang diajarkan Allah dan diajarkan Nabi Muhammad. Sibuk dengan nama-nama orang-orang yang mungkin gak pernah sujud kepada Allah. Kadang memberikan nama yang gak ada artinya. Banyak orang datang kepada kita, Beb, saya pengen ngasih nama anak saya. Terus saya mau singkatan dari nama saya sama nama istri saya. Akhirnya digabung kayak bahasa Itali, saudara sekalian. Artinya apa ketika gak paham? Dia pun juga gak paham artinya. Ingat, sesungguhnya nama adalah doa, hadirin. Nama adalah doa. Ketika kita panggil anak kita dengan nama yang bagus, seakan-akan kita mendoakan dia untuk bisa menjadi orang yang bagus tersebut. Makanya Nabi menyatakan khairal isim ma'ubbid wa mahammid. Sebaik-baik nama yang diawali dengan kalimat abad atau hamad. Arti boleh Abdullah, Abdurrahman, Abdul Qadir, Abdul Ghafur dan selanjutnya, atau Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud dan yang lainnya. Ini adalah nama yang terbaik. Kalau enggak bisa kasih nama seperti itu, kasih nama orang-orang salihin yang telah terdahulu kita berikan untuk anak kita. Sehingga harapan kita nanti di akhirat, anak kita bakal dibanggakan oleh Allah dan bakal menyelamatkan kita nanti di akhirat. Hadirin, hadirat yang dimuliakan Allah. Nabi pernah menyatakan di dalam hadis, kata Rasulullah, innakum satud'auna yawmal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Nabi menyatakan kalian nanti di akhirat bakal dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nama kalian dan nama orang tua kalian. Hadirin, kalau nama anak kita bagus, nanti di akhirat dia bakal bangga berdiri menghadap Allah. Akan terseru panggilan dari Allah. Allah manggil dia. Allah katakan, ya Abdullah, hai hamba Allah. Siapa yang manggil? Allah. Seakan-akan Allah mengakui, engkau hambaku, kemari hai hamba Allah. Ya Abdurrahman, ya Abdurrahim, ya Muhammad, ya Ahmad. Sang anak bakal bangun dengan bangganya, hadirin. Namanya begitu indah nanti di akhirat kelak. Tapi coba bayangkan kalau kita kasih nama anak kita seperti nama artis. Kira-kira gimana keadaan dia nanti di akhirat? Ya fulan, bangun, lihat malunya bukan main di hadapan Allah. Yang manggil bukan orang, yang manggil bukan tetangga, Allah. Yang bakal manggil kita Allah Jalla Jalaluh. Dia yang akan memanggil kita satu demi satu, saudara sekalian. Maka di sini Islam mengajarkan kepada kita
untuk memberikan nama yang bagus sebagaimana Allah gambarkan di dalam Al-Qur'an, wa inni sammaituha Maryam. Kemudian setelah memberikan nama yang baik, apa yang harus dilakukan? Di situ Allah pun melanjutkan ayatnya, wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ya Allah, aku memohon perlindungan untukmu darimu untuk anakku dan keturunannya. Lihat doa dari sang ibunya Siti Maryam. Siti Hanna mengatakan, ya Allah, saya berharap perlindungan darimu. Untuk siapa? Untuk putriku ini dan untuk anak-anaknya. Lihat doanya orang tua, saudara sekalian, nggak bakal ditolak sama Allah. Yang mana dijelaskan doanya orang tua kepada anak bagaikan doanya seorang nabi untuk umat. Dikabulkan dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa inni u'udzubika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim fataqabbalha minni. Ya Allah, kabulkanlah doaku ini. Maka dikabulkan doanya. Ketika dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala Siti Maryam wanita salihah, abidah, thai'ah. Kemudian apa yang terjadi? Allah nyatakan dalam Al-Qur'an, udah kasih nama baik, udah kasih doa, ada satu hal lagi yang penting. Apa? Pendidikan. Maka siapa yang mendidik Siti Maryam? Allah nyatakan wa kaffalaha Zakaria. Yang mendidik Siti Maryam adalah Zakaria. Siapa Zakaria? Zakaria adalah seorang nabi utusan Allah yang mana dia masih keluarganya Siti Maryam, saudara sekalian. Dia yang mendidiknya. Lalu apa hasilnya? Udah diniatkan sebelum lahir, diniatkan yang baik. Begitu lahir diberi nama yang baik. Kemudian juga didoakan dan dididik. Apa hasilnya, saudara sekalian? Jadilah Maryam wanita salihah, ibunda seorang nabi, yaitu ibundanya Nabi Allah Isa alaihissalam. Yang mana Siti Maryam sudah mulia sebelum menjadi ibunya Nabi Isa. Sudah menjadi orang yang dekat dengan Allah sebelum melahirkan anaknya Nabi Allah Isa. Bagaimana? Saat diasuh oleh Nabi Zakaria, tinggal di Baitul Maqdis, saudara sekalian, disiapkan kamar khusus buat Siti Maryam. Dan tidak ada satupun yang boleh masuk menemui Siti Maryam, melainkan cuma seorang Nabi Allah, yaitu Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria kalau masuk ke ruangan Siti Maryam, itu melihat di hadapan Nabi Siti Maryam itu makanan yang begitu lezatnya. Yang mana diriwayatkan oleh ahli tafsir, makanan atau buah-buahan yang ada pada musim panas, tapi ada di musim dingin. Atau buah-buahan yang mestinya di musim dingin, tapi ada di musim panas. Sampai Nabi Zakaria pun bertanya, "Anna laki hadza ya Maryam?" Dari mana ini semua ya Maryam? Apa jawaban Siti Maryam? Seorang anak yang terdidik dengan tarbiyatul hasanah. Seorang anak yang terdidik dengan didikan Rasul, didikan Allah, didikan Nabi Zakaria. Mengatakan, "Hadza min fadli Rabbi." Ya Nabi, ini anugerah Allah. Anak sekecil itu, hadirin, sudah mengenal Allah. Sudah mengenal bagaimana mengagungkan Allah, dan Allah berikan karamah untuk dia. Saat kecil pun mendapatkan buah-buahan dikirimkan oleh Allah kepada dia, saudara sekalian. Wahakadha. Jadi intinya kita semua berharap pengen mendapatkan keturunan yang saleh dan saleh. Contoh yang terdapat dalam Al-Qur'an. Berikan nama yang baik, didik dia, doakan dia. Insya Allah, saudara sekalian, apa yang kita panjatkan dan kita harapkan saat ini, khususnya Sahibul Bait, saudara Andre, insya Allah anak-anaknya menjadi anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, anak-anak yang bisa dibanggakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saya nggak bisa berpanjang lebar, tapi insya Allah perkumpulan kita bawa keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak bangun dari tempat ini melainkan dosa kita telah diampuni, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, kita mendapatkan taufik dan hidayah dari Allah, sehingga kita menjadi orang yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ditambahkan nikmat di atas nikmat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi azwajina wa dzurriyyatina wa la tadurrahum wa wafiqna fi ta'atik warzuqna birrahum wa rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, telah kita dengarkan tausiah dari guru kita Habibana Syafiq bin Ali Ridha bin Syekh Abu Bakar bin Salim.
Alhamdulillah, setelah tausiah dan doa yang telah disampaikan oleh Habibana Syafiq Minal Ridho bin Syekh Abu Bakar bin Salim telah selesai, maka selesai sudah acara akikah pada hari ini. Kami dari keluarga besar mohon maaf jika ada kekurangan dan khilafan dalam penyambutan kami. Kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu, insya Allah untuk hidangan telah kami sediakan. Ibu-ibu nanti ada box, nasi box, dan bapak-bapak bisa langsung ke prasmanan. Demikian dari kami. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا هضار فهو عمادي يوم المعادي نبينا طه المختار حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا هضار فهو عمادي يوم المعادي نبينا طه المختار حي الهادي عز الذي سار لا إله ثم عدنا فتدلى هذا الذي سار لا إله إلا عدنا فتدلى فهو عبادي يوم المعادي نبينا طه المختار حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا يا هضار فهو عبادي يوم المعادي نبينا طه المختار حي الهادي على العرش وكلمه المولى الجاني المولى الجاني على الأرش وقدامين وكلمه المولى الجاني فهو عمادي يوم المعادي نبي أي الهادي بأجمل ذكرى
صلوا معنا معنا يا أوطان وهو عمادي يوم المعادي نبينا طه المختار أي الهادي